Chwng toktwi challenge khaimani bagwi toktwi rwgani nai tongo ang. Oro hwnkhe pura 30 ta hwnkhe bono toktwi rwgani. Pura kwplwng se wng pai sio rwgmani ne. Mane twi box rok hata tongya khomo. Tabuk hor rw rwnai. Tiksa twi ma rwnai hwnle. Saka saka saka. Hello guys, norok jotono lamsogo chini challenge video o hai hai. Hingke chwng tabok challenge khaimani bagwi yong khorok bai achuk laijak, yang khe bai, hingke yang khoroknwi hingke ani yong, hingke tabok khe chwng challenge khailainai, toktwi challenge, soba swkang chama kuk, je painai, je swkang chabai manai, risa kwtal bono manai, omo bwswk naithok khe takjak Jamatia risa, hingke norok bo chwng bai khaimani challenge khaimani muchung rw hingke. Hingke chwng bahai khe toktwi ma chanai hwnmale omo khukjak ya rok kwrwi oro kisa le rok phuru tong ha. Hingke bono tokhruwi ma chanai belai kosto wngnai kutung kho. Hingke chwng chini challenge no chenglai sinai tei srasa tong khe no. Hingke nai toni je. Ready? One, two, three. Let's go. Khobani sa asa a. O masala sai tong kha. Ang. Mak tu maya bang. O kaini rw sa pai ja. Omo kaitham spari kono no sa kha. Ai chikam bono sa su wa khui chamanai ba toktwi bo chamanai ka. Kai bri spari kono bole. Borok kisa tei mwnwi lai tongo. Bukhuk khe kophro jala tongo. Jolai mani halai ya. Ang sinjago. Hai se abono wakhri chana sino ba bukhuk ba pulum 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 wakhri chala sibo. Tama ba? Tama toko chana. Chamaliya. Hingke kaisa, omo kaisa, omo Chamaliya khe basai thani. Chamaliya ang paila habo. Oro basai thani. Pidenti. Chamaliya. Chamaliya khe basai thani. Gongju pas man ha. Kaisa sung kala. Tongma khe ake ba cha bai ma pa. Tuma kha. Bodona mura rok wai mani si si chama. Ale kus ko maya. Kaisa le pari sai pe hata te kaini. Belo soro bo phulo ale pok sok soro bo phulo jakliya. Rang seng paine hemble ule o pok bai ha. Kubita sa hai monok lam buduro ke sibro sa gole naliya nambe. Sibro ke tok twi ma hai phasi mano nai. Tok budolo khe khi phai kele hani yo. Ma bai yo. Ko song. Pailiya ang le. Chwng chamaliya. Ang toktwi rokno je khamani si se chaya. Second tik ya de yawlang. Ang second le hanta. Ayang khe third. Ayang khe surrender. Ang le surrender ma ro ha. Ayang khe second, tei kainwi tong kho. Ayang khe pass wngkha. Yes. Ale bono le painai hin na haya ko jai tong si bo pros pare pa bele ho. Nira khugan budi ma ya ble tani te te khe khugo hak kha de. Ha ha khe kisa khaina lang khe. Khe chuwa chuwa si ro de khe si. Kulai toktwi toktwi khugani trick. Bo khe dona jat khna di khe. Khuk thani le khuk thani si dona ya. He totra bo do. Indo nwng kosa kosa roi tong phoro. Twi ha. Bui bo hage khai ka. Kosa yang khai tong phoro yang hai machine chalo nwng kho dai twi. Ang chamaliya. Kaini kaini chamo bai si, kai tha chamo bai si khupui sa si ma kubru si. Sai ta yong no aro ohor jang ya khar ma tang na si. Hingke tabok chwng je pass wngnai no prize yapha laisinai, ang Luis ba, ang yapha sina. Sabai laha mo bo mal ha nwng lab mo ma tala ha mo bo mal ha. Hingke tei tang sina. Bahai ma tongkha pass wngwi. Tei ni challenge o bahai ma tongkha. Khlai phinai. Bwkha tongthok ha ta mo bo ma chalang mo bo mal ha hingke ba. Aswk jora khe chini video no pairok lai sinai. Hingke tei next o naiyani muchung lang hingke like rok khaibai di, comment rok khaibai di. Subscribe. Share bo khaibai di. Chwng video kwtal kwtal toi phaiwi tongo. Jotono hambai.